Manera tur aña, Kámara di Komèrsio ta anunsiá nan sifra di negoshinan ku ta registrá i esnan di esnan ku ta sera nan portanan. Tin vários kompania ku a registrá e aña aki, pero tin tambe ku tin vários kompania ku a sera. Esaki ta un situashon ku aktualmente e Kámara di Komèrsio ta monitor e negoshinan sea ku tin ta habri òf tin ku ta sera pa un motibu òf otro. Aktualmente tin un bahada di 75 kompania ku a sera nan portanan e aña aki. Sinembargo, Kámara di Komèrsio ta na altura di negoshinan ilegal tambe ku ta sirkulando riba Facebook. Sifra di kompanianan registrá te ku ayera. Nos tin te ayera 461 kompania registrá, di kual ta 80, di kual ta 70 NV's, 1 AVV, 118 VBA, 273 eenmanszaak, 6 VOF i 2 otro. Si bo ta wak pa e sifranan di 2015, nos ta ripará un bahada di 75 kompania. Na 2015 e tabata un total di 536 kompania registrá. Pero ja, nos sifranan ta, nos a midi te ku ayera i e sifranan di 2015 ta eigenlijk te ku fin di luna. Nos ta papia hopi ku diferente doñonan di kompanianan en nan a bisa mi si ekonomia no ta bai bon i nos no ta tuma ningun riesgo. So ja, nos, ja, nos eigenlijk houdt de hand op de knip. I nos ta warda riba, ja, otro desaroyo. Awor aki si bo ta wak ki negoshi ta wòrdu registrá, e ta hopi di agrikultura, konstrukshon i, ja, ku Citgo, contractors. Eigenlijk e ta diferente kompania, ta hairdressers, beauty salons ku ta sera, un par di tiendas, hopi retail, na de Main Street, por ehèmpel. Hopi retail ta a wòrdu sera. I ja, nan tin otro challenges. Pero segun mi, problema ku e restaurantenan ta, nan tin, nan ta kushiná bon, nan tin kuminda hopi dushi. Pero pa manage un kompania, e ta full un otro kos. So segun mi, e ta bon pa, ja, laga nan eduká òf nos ta bai duna training pa tur e kompanianan, dus nos por yuda nan. Pero m'a ripará ku hopi restaurants ta habri i sera atrobe denter un aña. Nos ta papia ku kada sektor i un par di siman pasá nos a papia ku sektor beauty i kappers. I nan, ja, nan tin echt, nan ta hopi preokupá pasobra tin hopi aanbiedingen via Facebook, nan ta ofresé nan servisionan pa $15 òf $20 en nan ta kibra merkado. So nos ta bai reuní ku nan atrobe en wak kiko nos por hasi pasobra ta ilegal.